Amasan hitobang nikho pha eimusah u Pathen thangvah um hen lang. Chule tuni nikho hiche Kuki History Channel a patna hil thei dinga ium jeh uvin, hiche Kuki History Channel nave ho jouse nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tuni nikho a iseinom u chu ahile, vangset toh hiche Taphou khomite, isopiu mi 14 ho chungchang thu ahin, kei video hin sem ji ho hi thusoh ahipon, thusoh, thilsoh khat na ma le hiche a kona iti kihil diu ham ti pa joh ahi jin. Tunin mi jat akilhadoh go in hiche chu ahen tang kit tauve tia thusoh sim lha jen jun ho niseh a thusoh sim ho tobang ho kahipon ahi. Thusoh ho chu aphatchomna tampi chu aum nai. Ahijongle hin channel kikhih dan chu kasei hin, hiche tobang khu ibol a le koima jong tongkha pon, koi jong ichunga gihna thu jong aumpon, hitia chu eidinga dam jen jun a, pha jen jun a, chule subscriber jong ave jong chuti tamtam jeng hin. Amavang tunia kei channel hon dan pa hile hin, thil khat hung soh a le eiho dinga kihilna tampi pi um jeh ahi, video kahin sem ji ahibouvin, view tam ding, chule sum muna ding, hiche chu ahi behseh pon, itam chan uvin aphai, eidinga phachom khat hijongle chun aphai. Amavang inampi uva dinga thil khat le ni soh a le kihilna inei uva phatchompi diu ti pa chu hin, insahte kiphona, inlhangte dingin machalna napang e tite tobang chu tunia itho thei diu tupna jal a hiche video hi kahin sem ahi. Hostage ho chu jani nikho a chun lhadohna dingin press release aumin, chule program ho ihin mu uvin ahile, inam pumpi uvin kipana inei uvin. Chule aban kit in hitichun mipin ukeng nate hon Senapati muna boina ahin sem uve ti kit uvin ahile, hichea chun lungling launa inei kit uvin. Aban kit na press release khat ahung doh kit in, hiche mipi sentiment akive in, tute dia lhalo lou ding ahi tin UNC te a konin lekha khat chu imu kit uvin ahile, eiho jong chea chun lunghem ngai ngai in lunghem kit tauve. Tuna iseidoh nom pen u ahile hin thil dang ahipoi. Pathen lhacha jaona a mi thum chu ipi bol a hung kithat ham? Chule eiho hina a hi ikikhol thuh jen jun diu pa hi kanop ahi. Chule Naga ten Manipur Naga ti taute, ukeng nate jong chu angaipon. Milong tia le Kangpokpi line a ho khu Milong ahibou. Tangkhul tia le Ukhrul langa cheng ho Tangkhul ahi. In sei kit na le hin Chandel lang hoi lang lang, eiho beh le beh lou jat bang khat jong chu aumin, hiche jouse huop dinga chu amahon Naga kitiuvin. Ahivangin Nagaland Naga hon amaho hi Naga tahtah simlou jeh uva chun, eihon Kacha Naga ti jongle kiphinna toh kilouvin, Manipur Naga ho iti ji diu ahi. Hichu amahon United Naga Council akiti thei uva le chun, eihon Milong te, Tangkhul te tia hi eihopsah lele diu jong chu adih thei pon ahi. Tunia hin amahon hiche apex body nei u United Naga Council, eiho Kuki Inpi Manipur, Deputy CM Manipur, hiche chu eiho Manipur a behdet cha khe chu hiuve. Chule tunia hin amaho chalo pa hi study bol u hite. Eiho ichan geiya isut khah kit uvam, hichu kihet u ngai e. Koi koi ham ahin ko khah ding chu, hichu chu kihet kit u ngai e. Ipi bol a amahon mi ahin lhadoh lou ham tile public sentiment. Eiho hin Kuki Inpi Manipur hin, CoTU hin, MLA ho hin, Kuki Zo Council ho hin mipi sentiment kiti chu ve mong mong lou te hiuvin, lamkai hon apha dinga kibol chu ahi ti jiu. Ahivanga mipi lungdam louna hi tampi um ji. Hiche a chu mite a konin kilou te ti pa chu. Tunia amahon avat ji hi mipi sentiment. Eiho chu jat dangte toh kichemna ding hi pou le, inam mipite chu ijep lih loi man lang, ivoh loi man jongle, khohsa louva hita chu tumtum te chu hiuve. Amavang, US le Israel in a citizenship khat homtho tah a abolpa khu, vannoi a dinga US citizenship le Israel citizenship mantamna chu chuche chung lengdoh ahi. Chule Manipur a dinga citizenship lah a mantam pen hi, hiche Ukeng nate tiu Manipur Naga ho hi ahinau hi ipi jeh ham tile, amahon ajat le nam mi khat chu homtho tah a abol jeh uva, chule pohnat um tah a ngailutna anei jeh uva chu hiche Manipur government hen lang, Indian government hijongle, amaho chu ngai tha nei thei ji lou ahi. Tunia chun ahung kilhadoh ding thu ahung kisei a chun, government order lai jin helicopter lifting um ding ti ho tobang chu isei uve. Chule hung kilhadoh hen lang le, min phatna nei ding tampi jong um uvin. Chule akilhadoh hi a jongle, akilhadoh a le min phatna nei ding ho chun minsetna jong chu anei kit ding ahin. Tunia hin kahin seinom pa hi hile hin, thil dang ahipoi. Amavang mipi toh kithoa naitoh hih uva le hin, tu chunga ijat le nam chung uva thilsoh ho hi Pathen a kona kouna, chule Pathen in inam u asuhtoh gotna ahi jeh ahin, ichang changa decision ilah uva, CoTU mina, ahile Kuki Inpi mina, athanei nei khat in, hita chu ama lunglam lama natoh pa hi, tunia chun ichan gei lhut uvam, thilpha ijat bang khat eihon plan u jongle, eiho plan u ache tapon. Thilse ijat bang khat plan u jongle, eiho noiya imacha ache tapoi. Hiche Pathen a kon ahi ti hi heu hitin, ilolhinna diu hen lang, ilolsamna diu jongle hin, mipi voice, mipi sentiment hi hetau hite ti pa hi tunia thingnoi lamkai ho kahin bapeh nom ahi. Gamkai khat na thil khat asoh a, Ukeng naten ipi ham khat ahin bol a le, eihon WhatsApp mangcha in, kitimlal mama hi, kitimlal mama hi, High Command order um lou a, ti ho tobang in thu hin so jiuvin, baisam sao tah chapa ho, hichu isei jiuve. Hiche tobang a chun kilhem ji tapou hite. Eiho sunga thu neo khat ijih a, koi jih ham tia ikihol thei uva, thu khat isei a, koi sei ham tia ikihedoh nom uva, sudal tudal ikilhah uva le, jat dangte chunga ikitim tim pau chu milham in, chuchu thil thupin jong kila poi. Nakitim nom le kitim uvin lang, nakitim dalhai uvin. Nakitimna diu hi najat le nanam mi chunga bon kitim nom lou chu kati pa ahi. Tunia hin Kangpokpi lhanga gal um pa hi Pathen in ikouna u hin, tunia hin Pathen tun ahiuve jong kiti pou hite. Pathen in thuphon muna eiho hi laiya Pathen in Meitei gal a iumpi uva thu kiphong ho hi mihem philosophy ahilou dan jong chu heu hitin, kingailu uvin, nagamsung u sutheng uvin, nakhochang ho ngailu uvin, nam natong hon jong, thingnoi hon jong, namopoh nau hi, hiche hi ti ho geiya chu eiho Pathen lhagao in jongko uiko a ikou sa ahi. Ahijongle tunia hin inatoh te ho hi gal a um e. Kei ngaito a chu hiche gal hi eiho dinga phatchom mong mong ding ham kati. Imu lal u, atuma kivaihom neng chu imu diu ham kati. Ahivangin imu kon chat u le ipi soh a, Meitei te jong kisurrender got chat le ipi soh a, nam ngailutna, mipi ngailutna jaolou a hiche dinmun hi ihin phah u hin. Tunia kabapeh nom u chu ahile hin, hiche kingailutna a na itoh lou jeh uva, aban ban a hiche hung doh ahin, chule ithutah lou jeh pau a hi, hiche hung be be jeng hi. Tunin Pathen in inganseu, itunna u chu, eiho chunga umden dei, umden hih dem. Tunia milham in kum 3 sunga neh le chah kihol thu ten, phat sit le don le kai ihin don tou peh u. Khat hon jong dong chim lou, atoh ho jong phun chim lou hila, kum 3 jen chu hita chu thil hin bol u ahitan. Mun khat na kikapto na ding ham thil khat aboi a le, mipi in sum adon dinga order so be kit. Hiche chu hi jing kei hi. Tuna hin nam natong ho hin, nampi na ngailut uva, na ngailut hih uvam ti pa hi nangho le nangho na kidoh u ngai. Amavang jat le nam min pohlal, boutam, lungnatna pa ho hi, thalah a sepai, jat chom beh sepai ho kigo jeh a na itohpi lou toh thakhat chan chu ahibon ahi. Akiphut thah dan dan, akiform thah dan dan a, mun khat na kikapto uva le, muvan lai vah ni, meichang a vah ni, tina te ho. Amavang, tunia hin nam sepai hiuve. Midang te nam sepai hon, kho le veng jat hal ham, Meitei gal a. Eihon, party 40 lang um uvin, Meitei kho ijat hal uvam. Party 40 lang i um uvin, tunia hin operation area a kisei uvin, mun khat na boi a le keiho operation area ahipoi tiuvin, them ichang le uvin, mi jong thu seiman sah hiuvin, party 40 langin, hitin i um uvin, Unified Command jong, volunteer ho cha theina lou dingin jong command jat jat thusoh ibol uve. Amavang, tunia hi miten kho ijat ahal a, miten hijat ho chunga hamsetna lhutna, eihon ijat na ilethuh uvam. Hiche pa hi veu hite. Tunia vangset toh, Taphou khomi te hi, ipi bola vangse ham. Ipi bola hichan geiya hi boi u ham. Mipi kidoh lou jeh. Sangkai ten eimi thum aholmo chung uva, phula ana mi 18 amat u. Eihon baicha khena Kuki Inpi, Deputy CM, MLA ho, mipi hetlou kah a gangchalai galha doh u hi. Pastor thum ahin that uve. Mi kimat pa kit uve. Hiche hi khing hoi hoi kit henlang le, ikilhadoh sah kit uvin tin, kimong inte, iti kha jeh uva hi tunia hi kilhehto ding jong inei kha lou hi. Ikilhehto theina ma jongle mi jat bang khat chu, amaho mi lusim te ahiuvin, eiho sumsim te ahiuvin, ikibang mong mong pouve. Group chu lhadoh jongleu hen, 14 ho abona dama ahin bol, ahin lhana diu jong chu tahsan um behseh lou hi. Ajeh chu amaho hin Kukite tam thi popo le deite chu ahiuve. Tunia hin ami mat u jong, ami tha ho jong, pastor ho hi, hiche jeng jong chu eihon thu jong heitoh jou pouve. Martyr Cemetery a jong ivuisah jou pouve. Chule chom chu chunga chem ahi me ti tobangin eihon na itong uve. Kibangin jong ithi pouve. Missionary a thi jong ahipouve. Ahivangin missionary vui a ivui uve. Ahijongle athat hon Kuki hi jeh a thau hi. Hiche chu imusoh kei uvin. Tunia hin jat le nam chungchanga thilpha hi eihon ingaidam ngaidam lou diu jong chu, jat le nam khut a um hin, hiche jeng a jong chun kikhen lhenglhung, kitohmo lhenglhung a chu thil um hin, ingaidam ding uva le thil abol jouseu chu ingaidam diu. Chule eihon jong imacha ibol be lou diu hin. Tunia hi thilpha ibol got u jongle eiho plan hilou, thilse ibol got u jongle eiho plan hilou. Hiche chu Pathen hing Kuki lamkai hon, Kuki houlhacha hon hoilai a isuhmo uvem. Hiche chu kikhol u hitin, tunia hin Pathen namlhante hi jeh uva hi gicha dotdot na thusei thei hipouve. Pathen ama tah in kabol ding ahi tile, eiho manmasi chate, Bible a chun manmasi chu kijih poi, isuto jou pouve. Ahijongle hin jat dang ten itha chimit got uva le ijo ji naisai lou hi. Eiho chunga hi Pathen vo jong natna khat um hin, amavang hichun igamsung u sutheng dingin asei e. Tunia hin kani lei bolsah ahi. Thingnoi a ikham a le ikham doh diu hi. Amavang tax kilah uva, sum le lei deichat diu a chesuh hin, nampi lampi tiu jong milham in ijat vei bang khat hi sum idon uva, Kangpokpi toh Lamka kijop matna ding jong hi sum ito hin, tunia boldoh theilou a imu hin, ito chaisau hin, Hicho jong hi, avel in geldoh kit u hitin, koi douna a kasei jong chu ahipoi, amavang ikitah louna pau. Hichu chu kasei hin, chule KNT a jong, Kangchup lang ho khat in, hiche Tiger Road, German Road kiti hi, galjamna lampi ahipoi, kingailutna lampi ahipoi. Hiche hi, nikho khat le thisan hung long ding ahi, thisan lonna lampi kiti ding ahi, ana ti kha ahin, Pathen a kona, gaojat chom chom inampiu ahoupina ding um e. Ahivangin tunia hin, hicho chu ingai thei pouve. Cho chu tahsan lou dingin ikitil til uve. Ahijongle ipi hung soh a, hiche lampi muna kei jong ha che pen kahin, gari kicheck dan ho kaven, side light ho geiya, headlight ho geiya, kihe lha a, lou le ai kihol hi. Ahijongle chun, hiche chu lou le ai hi kikham tahtah ham, ahi naisai poi. Tax lah ana ding, lou le ai pu nom nom ama le, sum tampi pi pe uva, ipoh jong kei kuina ding u. Hiche lampi chu ahibouve, tunia hin, Pathen in, hitobang, lou le ai poh pau hi, asuh tang hi. Chujongle, tunia hin, hiche galjam lampi hilou, kingailutna lampi hilou, tax lahna lampi chu, tunia hi thisan lonna lampi soh hi. Hiche tax ilahna thei ding uvin, hiche laiya hin tax ho tam e tia eihon, inam miteu ahung phun kit na IT Road langa vel uva le, ngo dinai dinsah nilhim u, driver ho le passenger ho. Chong chu amin, mi jouse hiche lai muna chu iche uva, Kangchup lang iho pau uva, tax ilah pau chu, ilunglhaipiu hi dan hin. Amavang langa chu kitoh dil dil a iche uva le aven na ti nang chu ahi pon hi. Tunia hin, jat le nam le Pathen ingailut, ingailut lou pau hi, milha min dong u jongle, jat le nam a dinga, thingam a kapan a, hichan chan kabol a, hijat jat katoh a iti diu hi. Amavang Pathen in, nadoh uvin kilah uvin lang, chule naho jong, naho le, naho le, kidong tauve. Chule tuchung gal hi, kei, thilsoh chungchang hoa hin, meisang hen hun a thu kaseina ding jong aumpoi. Ajeh chu ijat le nam natnau hi, chungsoh ahitan. Tunia jong, thingnoi pan pau hi, jat le nam ngailutna ipan uva le, jat le nam ngailutna a natong ding, natoh ding tampi aume. Cho chu het diu hi. Mi khat toh hung thi a le, Kuki pasal khat lele athi jongle, kavou jong nahi, koi jong hi thi da tau hite. Cha tamtah tah nei u hitin, i population u lhom val tai tiu e. Ngainom a meiseu chu atah toh kilou. Ahivanga thutah sei um a le, thutah seicha ho chu mi kitah hung hinte jong iti thei diu chu. Amavang cho chu suhdal tudal ilhah kit nalai u hin. Chule, jat le nam mi population tam ding dei uva le, kani lei bol, kanja bol, number 4 ju ho, ahi cho sese chu eihon isuhtup diu hin. Amavang cho chun, cho chun adei banga thil akijuh lha a pohna thei dinga chu eiho mama kipe hiuvin. Tunia hin, jat le nam sempa hi Pathen hin, tunia hin thingnoi lubuh an tampi pi um nauve. Ahijongle hin, kasei hi, naho tunin Pathen in natung uve, natun tun jeng diu ahipoi, natohna pau ahi. Nidang le koi ahin tun ding ham? Jat le nam kiti chu hitia hi mathah thei hipouvin. Chujongle, eiho hi jat dangte hen lang le, dikte toh la jong kichai thei u, ahihal koima phun lou a jong um diu hin. Amavang ikisemtoh teitei uva, chule hinna anei uva, ikingailut teitei diu pa hi Pathen thupeh ahin, thutah le lhagao a Pathen hou diu, thutah a namna itoh diu, ngailutna a namna itoh diu hi. Ngailutna thu kisei pa hi tunia hi eihon ngaithei hih uva le, nampi a dingin meithal ijat in dam jongleu hen, ngailutna jaolou chun gal jona ichan lou diu hi. Kukiten gal ajo theina dinga chu ngailutna jaolou lamkai jouse chu hung kitanglha ding hi. Tua hi edu chaliu hila, genthei hin thoh ni teng ule, Kuki thingnoi lamkai ho, chule MLA ho, milham in sum kidong chimai tan, nahon nan pohdoh diu hi. Napohdoh nom hih uva jongle, na in u hung kitukeh kit ding nalai hi. Mipi hung kiphin ding, mipi hung kijot kit ding nalai hi. Hiche chu nahon atin ji jong nahet lou diu hi. Tunia hin keiman video kasem hi adang ahipoi. UNC ten mipi sentiment ahet thei a le, Kuki lamkai, Press release i dei phat phat na i bol uva, i dei phat phat na highway hon uva, i dei phat phat na i kha uva, i dei phat phat na mipi titdoh uva, bon bolsah uva, i dei phat phat na i suhaisah pau hi ngau hitin, ipi bol ding hijong leu hen. Vannoi pumpi a Kuki chate jouse, kihoutoh jiu hitin, tong jiu hite. Chule Kangpokpi lhang boina pa hi nampi boina ahin, i gal jona diu le i gal lalna diu chu hiche mun a umin, kilungkhat utin, kingailu hitin, kitahsan ute ti pa ahi. Chule jat le nam ngailutna natong u hitin, jat le nam a kona kivei ding hiuva le kivei bol sesin, ngah thei thin ngau hitin, sum le pai a panna thei thin pang u hitin, jat le nam a dinga hinkho phal ngam, phal chakhat in akipedoh dan paten natong tau hite. Chule tunia hin hiti jeh jeh a hi um thei hipouve. Eihon separate administration khelin litna lalna kilah jong leu hen, jat dang ten i bolna pau hi gamtum i mu teitei na ding uva thil hung kibol hin, hichea hin kilungkhat u hitin, chule mi attack ji het hih uva jongle i gamsung u ventup ji heu hitin, mi gatha ji het hih uva jongle i milham ho ventup nan hinkho mang u hite. Hiche pa hi tuni nikho hin public consultation behelin, public consultation heta mipi eiho seisei ngaisah pau hi ngatau hite. Eiho deidei a thil heidoh ding jong umpon, eiho deidei a, ahile melmate deidei a thil hung kheidoh ding jong umpoi. Gal jou ute tile lungtheng selin Pathen mitmu a san thei pa, Pathen thu tah kituh pa, transparent tah a mipite koma i lunggel pa seiya mipite dei pa chu tong u hitin, i ngol uva le ngol khom u hitin, i thi uva le thi khom u hitin, i hin uva le hing khom u hitin, i kah uva le kap khom tau hite, ti pa hi tunia hi hiche video a kan sem hi. Ave jouse Pathen in phatthei naboh soh kei tauhen, kakipah e.